Kilakna bung 21. Van thak leh lei thak. Huan van masapen leh lei masapen a beitak ziak un van thak leh lei thak ka mu a, tuipi leng a om nawn ta kei hi. Khopi siangthou Jerusalem thak, mou a pasal a dinga kizem banga bawlzohsa a om Pathian akipan van a hong paikhe suk ka mu hi. Huan laltutphah akipan aw thupitak ka zakin, ngaiin, mihingte lakah Pathian biakbuk a om a, amau lakah a teng dia, amau a mite ahi ding ua, Pathian mahmahin amaute a ompih dia, a Pathian uh ahi ding hi. Huan a mit ua kipanin khitui tengteng a nulhul dia, sihna a om nawn kei dia, lusun leh kah leh natna himhim a leng a om nawn kei ding hi, a chi hi. Huan laltutphah tunga tupan, ngaiin, thil tengteng ka siam thak ta, a chi hi. Gelhin, hiai thute a muanhuaiin a dik uhi, a chi hi. Aman ka kiangah, sepzoh ahi ta, kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp ka hi. Dangtakte kiangah aman beiin hinna tuikhuk a tui amau ka pe ding hi. Kuapeuh a vualzoupan hiai thilte a luah ding a Pathian ka hi dia, amau ka tapa ahi ding hi. Himahleh dawilokte leh gingtaloute leh kihhuaite leh tualthatte leh mi ngaihhatte bel leh bumhatte leh milim bete leh zuautheite tengteng tantuh dil mei leh kat a kang sih nihna ahi, a chi hi. Jerusalem thak. Huan angel sagih, belhbu sagih leh gawtna sagih nanung pen tawite laka khat a hongpai a, kei a hon houpih a, hiai ah hongpai in, mou belamnou zi kan hon ensak ding, a chi hi. Aman kha in tang lian leh sangpi ah a hon pomang a, huchiin khopi siangthou Jerusalem Pathian akipan a vana hong paikhe suk a hon ensak hi. Pathian thupina a nei a, a vakna suangmantam pen jasper suang crystal bangin a siang hi. Kulhbang thupi leh sangpi a nei a, kong 12 a nei a, huai kongte ah angel 12 a om ua, huai kong tungte ah Jerusalem suan nam 12te min a kigelh hi. Suahlam ah kongpi thum a om a, a mal lam ah kongpi thum, a sim lam ah kongpi thum, a tum lam ah kongpi thum a om hi. Huan khopi kulhbang in nuaiphah 12 a nei a, huaite tungah belamnou sawltak 12te minte a tuang hi. Huan kei a hon houpihpa khopi leh khopite leh kulhbangte tehna dingin tehna dangkaeng sial luang a tawi hi. Huai khua in ning li a nei a, a dunglam a vailam chiachia in a lian a, sial luang in khopi a teh ua, a teh a, lou ching 12,000 ahi a, a dunglam leh vailam leh a sanlam a kikim hi uhi. Huan angel in huai kulhbang mihing tehna a danin a teh a, tong 144 a sah ahi. Huan khopi kulhbang jasper suang a kibawl ahi a, huan a khopi dangkaeng siang, limlang siang bang ahi. Huai khopi kulhbang suang phum suang mantam chiteng a zep ahi. A suang phum khatna jasper suang ahi a, a nihna sapphire suang, a thumna chalcedony suang, a lina emerald suang, a ngana sardonyx suang, a gukna sardi suang, a sagihna chrysolite suang, a giatna beryl suang, a kuana topaz suang, a 10na chrysoprase suang, a 11na jacinth suang, a 12na amethyst suang ahi uhi. Huan khopi 12te tuikep suang 12te ahi ua, a kongpite tuikep suang khat chiat a bawl ahi a, khopi kholak dangkaeng siang ahi a, limlang muh paisuak theih bang ahi. Toupa Pathian bangkim hihthei leh belamnou temple ahih ziakin huai khopi ah temple ka mu kei hi. Huan a tung a tanvak dingin huai khopi in ni hiam kha hiam leng a poimoh kei a, Pathian thupina in a tanvak a, belamnou a meivak uh ahi. Huai vak ah hotdam namte a khosa ding ua, leitung kumpipate a thupina uh toh a hong lut ding uhi. Bangchi mahin huai kongpite suna khak in a om kei ding hi. Huailai ah zan a om louh ding ziakin, huai mun ah namte thupina leh zahtakhuaina laklut ahi ding hi. Bangchi mahin huai ah thil nin hiam ahihkeileh kihhuai leh zuaubawl himhim leng a lut kei ding a, himahleh Belamnou hinna laibu a min gelhte kia a lut ding uhi.